Йгьцӏакӏырам абазаква арахьарат Россия ауагӏахъаква йрапшта Москва апны рбзазара шандыргӏалуа. Абазашта абзазагӏвчва зынйауа абаза ахчара йапщылу абаргвыраква ауи хъарата тшанзыргӏалуа хӏхаквлагӏвчвагьи йырдыритӏ. Ансимшы хӏара хӏцришта йтакву хӏацкӏысгьи ауат рыцӏагьи йгӏапсузапӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи зпсадгьыл бзи збауа, забазара алазмыргӏващауа хӏхаквлагӏвчва йшырхакӏьуала рхъа гӏархчитӏ. Хӏкъраль ауагӏахъа дуква тшрыладмыргӏващауата хӏыхьыз пшдзата йдыргитӏ. Ауи зхакӏьуа йрылапӏ уахьчӏвала Москва заргвандзахаз, зквщарда цӏуата хӏкъраль квта апны йбзазауа, зщапӏы зрыбагъьаз хӏхаквлагӏвчва. Дара гӏацӏызгарныс йцаз агӏамта щарда руацӏала ауаъа йаъу астудентква рпхьадзарагьи гьмачӏым. Ауаса ауат руыс зырхӏахьауа, Абазашта йгӏачвыхъару йгӏалцӏла хӏхаквлагӏвчва абаргвыра щарда йрынйитӏ. Ауи абаргвыраква йгӏадыршӏыхауа азцӏгӏараквагьи рджьауапква гӏарауырныс хӏинтеллигенции, хӏыжвлара ауысынкъвгагӏвчви абаза хӏаракьатчпагӏвчви тшазыркӏкӏытӏ. Агырба Юрий, Шамба Тарас, Урчыкъва Мурадин, Эгьзакь Муса, Малхӏваз Мурадин – хӏкъраль квта йту абазаква руысква зымагӏльамату, хӏуагӏахъа йырцхърагӏарныс згвы апыцӏуа датшагьи щардагӏвы. Одной из основных целей сегодняшнего мероприятия Уахьчӏва хӏанйара апны йгӏащтӏыхӏхуа атемаква рпны рыцӏа йхъадата йспхьадзауа хӏынхара, хӏацынхара, хӏахӏбачва ргвы азынархара акӏвапӏ. Сара йшспхьадзауала, хӏуагӏахъа агӏахчара, абазаква гӏапхъаламгӏвайсра йацхърагӏуш амальква ргӏаура хӏацӏагылата хӏазынхара атахъыпӏ. Дзаджвгӏвыджьламкӏва хӏабаркӏыта, къарукӏта тшгӏащтӏыхӏхра стахъыпӏ. Шсазхъвыцуала, ауи ахъвыцра абазата адгьыл йыкву зымгӏва йраргванпӏ. Айчважвараква рагӏан дасузлакӏгьи хӏуыс йацхърагӏара атахъу ахъачвква шарбауа рзыхӏватӏ. Ауат рырхъйара апны азцӏгӏарата йгӏагылуа рджьауапква ргӏаура ацӏагыларали ацацхърагӏарали рыцӏа майрата йшакӏвшуш анйара йалаз зымгӏва йацыркӏтӏ. Ахӏбачва ражва йаздыргӏвытӏ ауат рбзазара швапха йахъырхуашта, сквшщарда абазара ахчара йазынрахата йакӏвдыршуз ауыс бзиквагьи гватрата йгьгӏанрымжьтӏ. Абаза бызшвала апхьара сахӏатква ракӏвыршара, ахӏврала атшыбжьараква адгалра, абадырра хъвлапынква ракӏвыршара. Апхъала щарда цӏуата Назир рыцхӏа даъан Екба хӏва дгӏанымшауата учёный бзикӏ, ауигьи саргьи абаза школкӏ хӏтӏытӏ. Ауи апны щарда угӏайуан, 25. Ужвыгьи хӏгвы йтапӏ ауи апшта абаза школ, ужвыгьи йаъапӏ, ауаса мачӏпӏ, рыцӏагьи йалахӏауата. Уахъгьи тшынгьи ауыхь хӏпны абазаква хӏрызхъвыцитӏ, хӏгвыла ауыла йаъапӏ. Гымхракӏ гӏаншузтын хӏгвы йаситӏ. Ауи апны бзиракӏ гӏаншузтын уахъгьи тшынгьи хӏгвыргъьита ауи акӏвпӏ йахӏхӏвауа: йа Аллахӏ йцӏрагӏарытӏ, йа Аллахӏ щардала швырбзаза. Абар йахьчӏва Москва интеллигенция абаза йтакву йхӏайззан хӏуыс хӏалачважватӏ, хӏгвы йту хӏхӏватӏ, хӏапхъа уысла йхӏыргылыз хӏалачважватӏ. Москва абаза хъа хӏайззатӏ. Ауи апхъала сквшжвакӏ арацӏуатагьи хӏайззатӏ, хӏагвынгӏвытӏ, йалхӏыргауата ауагӏа абазаква Москва йбзазауа тшадыркӏылуа, тшазыркӏкӏуа, асабиква йшрыдынхалуаш, ахӏврала йшрыдынхалуаш, сыздырума, ауысква йырчпуш, йырхуш, абызшва йшадынхалуаш, ауатква ликва щарда хӏрылачважватӏ. Иуан Рахим уахьчӏвала Москва йту абазаква уыста йакӏвдыршауа анйара йалаз зымгӏва рхьыргӏвызатӏ. Ауи хӏкъраль квта йту абаза чкӏвынчви ахӏвсси радкӏылара даунашвачпагӏвпӏ. Рахим йгӏачважвара апны йцӏыхъваху асквшква руацӏала араъа апны уыста йдырхъйахьу йауацӏыхта дгӏарыквчважватӏ. Ауат рсатыр йалапӏ Абазашта апынгьи жвыгъата йыздынхалуа абызшва ахчара, ауи ардырра йазынарху ахачӏвква. Москва йту абазаква рхъала духауата рапхьара сахӏатква алыркӏгӏитӏ, ауат магӏныта йрыму хӏыбызшва ахчара апны къарута йынкъвыргауа. Сынчӏва ари йгӏаталыз асквш февраль месяц угӏалагата акӏвпӏ акружок, акурсква ацӏакӏвхӏыршауа, щарда гьцӏуам. Май месяц хӏалгатӏ, асабиква акыт йцатӏ, ранчва рбадучва рпны йцан, йгӏайхырквын сентябрь шӏышӏыц хӏалагата йнахӏырдзуштӏ йгӏаджвыквхӏцӏыз. Гӏвгруппакӏ сымапӏ, ахӏбачваква гӏагӏвы сызгӏайитӏ и асабиква. Ауат хвгӏвы йнадзитӏ. Пхьара сахӏатква джвыквхӏцӏищтара щарда мцӏызтӏхӏва хӏгӏарбараква гьгвымхым. Йгӏауахвырквын урышв чкӏвынкӏ дхӏызгӏайитӏта, йпхӏвыс дабазапӏ, хӏахькӏьала дауапӏ. Ауи йхӏвитӏ, асаби апахь дынджвылырдата дангӏардхуагьи йъахӏыльчваква йгӏайыз йызквчважвауа хӏпны дгӏайуыщтара йгӏайгвынгӏвуа далагатӏ. Ари апшу ашвапхаква гӏазырбауа арыпхьагӏв лажваква анйара йалаз зымгӏва дыргвыргъьатӏ. Ауаса ауыла йгӏашӏамсуата руыс надырдзара шатахъула йагвынгӏвытӏ. Ауи ахӏатырла «Алашара» дуней абаза-апсыуа адкӏылара йгӏаджвыквнацӏаз абызшва йазынарху апроектква Москва абзазагӏвчвагьи аладлара шатахъу дрыбагъьатӏ. Ауи акӏвымкӏва акультура нархаралагьи анхараква шакӏвшауа гӏайырбатӏ Иуан Рахим. Ахӏврала атшыбжьараква йырхъазымкӏва абазаква хӏкультура гӏахъызтӏуа, Россия ауагӏахъаква хӏшрылу, турых байа шхӏыму гӏахӏзыгӏарбуш анкъвакъвраква, проектква йшрылу гӏайырбатӏ. Ауыгьи гӏадгара дута йшрыпхьадзауа аликӏгӏатӏ. Тшадкӏылра атахъыпӏ, тшадкӏылта, хӏакъыльква адхӏкӏылта, йауацӏыхӏхуа, йхӏырбзиуа, йхӏырдууа, хӏацацхърагӏауа хӏацбзазара атахъыпӏ. Ацӏагылара, ацацхърагӏара – ари ажваква швабыж магӏны ду рхъарцӏауата йгӏащтӏырхуан анйара апны. Йауаухӏварыквын, Абазашта йачвыхъвара ашӏыпӏаква рпынгьи хӏыбызшва, хӏкультура, хӏтурых ргӏахчара йазынарху анхараква йашӏамсуата йшакӏвшауа, ауат йрыцкӏра шатахъу чкӏвынгьи дугьи йгӏаргвынгӏвытӏ. Йапхъахауата асабиква йрзын рыхъала ауат ракӏвпӏ йгӏадзынгылуа араъа, ауат хӏкультура дырбара атахъыпӏ, йдыррдырра атахъыпӏ. Асабиква ртурых ангӏатал ажва налахвтӏ Абаза район аполиклиника квта аунашвачпагӏв Аюбова Татьяна. Ауи лгӏачважвара апны хӏуагӏахъа йгӏарылахӏума момкӏва хӏмачӏхума гӏахъызтӏуа астатистика гӏарбараква гӏащтӏылхтӏ. Абаза районла узыргвыргъьуш апхьадзараква шмачӏу гӏалылкӏгӏатӏ. Ауи ахӏатырла абзазагӏвчва йырзынархата медицина нхарала уыста йчпачӏву гӏалхӏватӏ. Татьяна Кълычгьари йпхӏа лажваква ахӏбачва гвлымста йгьгӏаннамыжьтӏ. Ауат ауи анархарала йчпара атахъыта йылбауа ауысква программата йаныргӏалта Апсадгьыл ассоциация йшырзылщтиуашла йагвынгӏвытӏ. Ауи йащтагӏайуан датшагьи айчважвара щарда. Ауыс рхъйара апны пырас аъадзамкӏвагьи йгьгӏанымшузапӏ. Ауи аргвынгӏвата айчважвара йалаз зымгӏва Москва йту абазаква руыс зрымайруш амаль гӏаура тшазынадырхатӏ. Ауи ахӏатырла ари атшын Эгьзакь Муса дгӏадрайгватӏ, йауаухӏварыквын йцӏыхъваху асквшква руацӏала ауи унашва зхъицӏауа Алашара абаза-апсуа адкӏылара анхаща йшазыразу гӏалыркӏгӏатӏ, йгьи ауи йаццауата Москва апны ауи ажвлара адкӏылара ахъвшара гӏаныршара йшайгвыгъауа гӏархӏватӏ. Абазаквагьи йабадырырныс, ауахь йхӏчпауа апрограммаквагьи йнарылалырныс. Ауат хӏыргвынгӏвытӏ. Ауат хӏыргвынгӏвын, йахьчӏва заманкӏ цатӏ, йщаквхӏыргылтӏ зымгӏва, йхӏчпуш, йхӏхуш зымгӏва хӏрылачважван. Филиал Алашара ари гӏанхӏыршитӏ, ауи щаквхӏыргылтӏ. Закӏ-гӏвба мзыдза рахӏа щардата йгӏауахвырквын, юридически чпакваш амайквагьи йнахӏырдзуш, ауат нахӏырдзушта йхӏвузтын, апрограмма рыцӏагьи цӏолата йалахӏхуашта йхӏвузтын, ауи гӏвымчыбжьа анцӏра ауахь Питер йанайта ауатгьи рыцӏа цӏолата хӏрылачважвуштӏ. Йсгвапхатӏ йахьчӏва хӏшалачӏваз, заджвызлагьи йтахъу, йгвы йту йхӏватӏ, хӏайчважватӏ, йаквхӏыршватӏ, ахӏбачваква йырхӏвауа хӏаздзыргӏвытӏ, хӏапхъа уысла абар йапхъахауата йхӏыргылыз Алашара йгӏахъхӏтӏырныс йырхӏватӏ, Ион Рахим ауи йаниргӏалитӏ ауысква. Бзи дызбитӏ, йауахӏвузтын, йгвы цхӏитӏ, йгвы йыхьитӏ. Уахъгьи тшынгьи зынгьи ари гьсзычпушым, ари сйахьадзум гьихӏвум. Йухӏвауа йнайдзуштӏ, угьгӏайжьушым. Ауи акӏвпӏ йахьчӏва ари йалхӏхыз Рахим Ионов араса хӏгвы хътӏыта, хӏгвыргъьута далхӏхын йгьи хӏицхърыгӏуштӏ. Цӏабыргыпӏ, ацацхърагӏара, ацынхара, ацӏагылара ъану йхъйауа ауысква щардапӏ. Ауаса ауи гӏазгвынгӏвуа рпхьадзара адзамачӏыркӏва йхӏхьакӏьуаш ауи апш йгьщардазлушым рхӏватӏ анйара йалаз, ауаса рнапӏква шнадмыркъвуа гӏацырцӏахтӏ. Апхын ацӏыхъвазла йхӏвузтын, юридическагьи лчаквхӏыргылуаштӏ, апрограммагьи хӏазыразлуштӏ йхӏвузтын, йгьи ара апны тӏакӏв тшазыгӏабжьуштӏ ацӏагылара шаъазлуш, хӏшацынхуш, сиздырума, дыррала йацӏагылуаш, сиздырума, хчала йацӏагылуаш ауыс. Ауи акӏвпӏта сразыпӏ йахьчӏва айззара, айззара бзин, бзита хӏайчважватӏ. Ала йхӏвузтын, ужвы зны хӏайззандзыкӏьара щарда хӏымгӏвайсуаш, щарда хӏызнардзуш, щарда хӏзычпуш ала йхӏвузтын. Баргвызлуштӏ, но зымгӏвагьи йырзынардзара атахъыпӏ, зымгӏвагьи йачважвара атахъыпӏ, йгӏайгвныргӏвара атахъыпӏ хӏшадхӏкӏылуаш, йшацахӏчпуш. Йхӏхьакӏьуаштӏ, йхӏгьмачӏгӏвым йту, тшадхӏкӏылырквын йхӏхьакӏьуаштӏ, йхӏзырдууаштӏ, йхӏырзахвуштӏ. Абар Москва абаза бзидздза дбзазитӏ. Дасузлагьи йшибауа, дасузлагьи дшзацӏагылуаш, акъару уымата щтӏах йузымчпуш адуней гьаъам. Ауи акӏвпӏта дасузлагьи хӏкъарула алахӏцӏарквын йхӏзынардзуш, хӏызщтӏыхуаш зымгӏва адхӏкӏылта йхӏрымгӏвайсуаштӏ. Ауи хуыскхапӏ, рыцӏа йщардахапӏ, хӏапшыпӏ Аллахӏ йхӏвузтын. Ауаса йхӏзымгуш, йхӏзымчпуш йахьчӏва йгӏаджвыквхӏвата щтӏах уадыргӏвана йныужьхуата ауаса хӏгьзынхум хӏара. Ауи акӏвпӏта хӏызлачважвауа йщаквхӏыргылуа зымгӏва Аллахӏ йхӏвузтын йнахӏырдзуштӏ. Ажваламкӏва «Алашара» хъвшара Москва апны гӏаныршара хӏуагӏахъа рыхъазла сабапра щарда рызгӏанагуаштӏ. Хӏацӏагылара йазынхара атахъыпӏ. Хӏгвгӏанагараква йрыцыркӏуата анйара йалаз зымгӏва айчважвараква рцӏыхъва ари гӏаншара абазаква рыжвлара бзазара апны шӏыцра пшдза щарда гӏаланагуашта йшайгвыгъуа гӏархӏватӏ.